López Ayala, que todos yo les vengo a presentar mi trabajo en informática. La tecnología y la naturaleza. La necesitamos para nuestro vivir. Su oxígeno es lo que nos da vida y salud. Las frutas y verduras nos aportan para nuestra vida diaria. Importancia de la tecnología. Para buscar cosas que no encontramos, para buscar significados extraños. Beneficios que ha dado la tecnología a la naturaleza. Campañas a través de redes sociales, el reciclaje de determinados materiales. Daños que ha causado la tecnología a la naturaleza. Impacto ambiental directo, contaminación, generador de residuos y los accidentes petroleros. Gracias.